Республикаса юралысь бара на аддзысьліс миян салдатъяскӧд да вайис налы ёна колана эмбур да техника. Тайӧ кык УАЗ да гуманитарнӧй отсӧг. Кыдзи Коми отсалӧ спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы, висьталас Татьяна Супряткина. Миян боечьяслы передӧвӧйӧ воис выль машина, вермӧ ветлыны весиг омӧль туйясӧд, а нӧшта гуманитарнӧй отсӧг, мый чукӧртісны республикаса олысьяс. Сегодня одна из самых главных заявок, которые поступают из воинских частей, где работают и служат наши ребята, это автомобили. Поэтому повышенной проходимости, ну вот два автомобиля, один из них абсолютно новый. От всей души благодарю наших добродетелей, которые, не считаясь с деньгами, покупают машины, восстанавливают. На самом деле второй УАЗик, он практически новая машина, потому что восстановлен, что называется, под ключ. Ну и самое главное, что ребятам нашим эта техника послужит во имя победы, потому что на этих машинах подвозится БК, на этих машинах подвозится продовольствие, на этих же машинах вывозятся наши ребята раненые. Передӧвӧйысь бӧрсӧ локтігӧн юралысь вайис республикаӧ каньпиӧс. Сійӧ погибнитӧм боечлӧн пушкыр ёрт вӧліс. Мамыс кор тӧдмаліс пиыслӧн кувсьӧм йылысь, шыӧдчис социальнӧй везъяс пыр корӧмӧн, мед вайис кодкӧ каньпиӧс Ухтаӧ, мед лоас пи йывсьыс казьтылӧмӧн. Здравствуйте, Олеся Васильевна. Здравствуйте. Аккуратнее, аккуратнее. Да, он такой, знаете, это самостоятельный парень-то. Он сейчас ещё так. Держите. Держите, держите. Он очень шустрый парень. Симба нима кань оліс Роман Поповкӧд окопъясын. Пушкыр ёрт йылысь зон тшӧкыда висьтасьлӧма мамыслы, кор вӧліс позянлун сёрнитыштны. Этого котёнка он вот так держал и такие фотографии мне присылал. Сійӧ ыстыліс меным фотографияяс. Каньсӧ ки вылас пыр вӧлі кутӧ. Сэтшӧм шуда вӧлі сэки сійӧ. Синъясыс вӧлі югъялӧны. Тэ менӧ гӧгӧрвой, ог тӧд, колӧ тадзи шуны либӧ оз, но ме кӧсъя, мед каньыс вӧлі ме ордын. Тайӧ быттьӧ пи йылысь казьтылӧм, быттьӧ Романлӧн ловйыс мекӧд орччӧн лоӧ. Рома ичӧтысяньыс вӧлі мамыслӧн отсасьысьӧн. 90-ӧд воясӧ ань колис ӧтнас куим челядькӧд, уджаліс кык удж вылын, мед вердны челядьӧс. Роман сварщик вылӧ велӧдчигӧн тшӧтш кутіс уджавны, мед отсыштны мамыслы. А кор верстьӧммис, вуджис овны Симферопольӧ, а колян вося августын муніс передӧвӧйӧ. Это не только моё мнение, это... Сійӧ пыр вӧлі воӧ отсӧг вылӧ, некор асьсӧ эз жалит, сэтшӧм бур зонмӧн быдмис. И тайӧ абу сӧмын менам кывъяс, став ёртыс, тӧдсаяс тадзи шуӧны. Роман Попов погибнитіс августын, а каньыс колис сылӧн ёртъяскӧд окопын. Мамыслы лои окота босьтны ас ордас пушкыр бӧжаӧс. Юралысь кыдз тӧдмаліс та йылысь, шуис отсавны. Каньлӧн туйыс артмис кузь, медводз вайисны Симферопольӧ, кӧні олӧ боечлӧн дываыс, а сэсянь Ростовӧ, кӧні паныдаліс Симбаӧс юралысь. Человек, который пошёл добровольно защищать Родину, полностью выполнил свой долг, и гражданский, и воинский, защитил Родину, защитил нас с вами, защитил вас. Погиб как герой, поэтому и будет, и уже вписан в историю Великой России и Республики Коми как герой. Он достойный сын. Кыдзи озырмӧдны республикаса бюджет, та йылысь сёрнитісны Координационнӧй сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи. Ӧні сьӧкыд кад, но ставлы видзӧдтӧг регионын стӧча котыртӧма социальнӧй отсӧг сетӧм. Определены главные приоритеты с учётом складывающейся экономической ситуации в республике. Как и в предыдущие годы, бюджет социально ориентирован. Мы предусматриваем значительные средства на реализацию национальных проектов, выполнение задач, поставленные перед нами президентом страны Владимиром Владимировичем Путиным. Мы сохраняем исполнение всех взятых на себя социальных обязательств в части продолжения социальных выплат и адресной поддержки граждан. Несмотря на ограниченные возможности республиканского бюджета, предусматриваем средства на строительство объектов здравоохранения, образования, спорта, культуры. Колӧ топыдджыка уджавны инвесторъяскӧд, мед найӧ окотитісны воны Комиӧ. Татшӧм мог сувтӧдіс юралысь. Эм нин 10 проект, мый регыдъя кадӧ заводитасны пӧртны олӧмӧ. В результате достаточно оперативной, но кропотливой работы мы отжимаем, что называется, рациональные зёрна Те, которые действительно могут давать всходы, потому что приходят очень многие как раз за тем, чтобы с идеей «дай бюджет, создай контору, мы сядем начальниками в этой конторе и за бюджетные деньги будем там что-то делать». Значит, мы эту историю сразу отсекаем. Кизьӧртӧм биару кык завод стрӧитӧм сетас позянлун восьтыны 150 уджалан места. Площадкаыс бӧрйӧма нин, ньӧбӧны оборудование. Во гӧгӧр уджъяс вылӧ мунас. Микуньын контейнеръяс улӧ терминал места дась жӧ нин, тайӧ бара жӧ 100 уджалан места. Следующее направление, коллеги, это строительство завода по... Водзӧ вылӧ планын медицина колясъяс бырӧдан завод. Минздравкӧд сёрнитчим нин, бӧрйӧма участок, инвестицияяс 500 миллион, 50 уджалан места. А нӧшта эм мӧвпъясын ядернӧй медицина, гемодиализ, реабилитация да лабораторнӧй диагностика шӧринъяс стрӧитӧм. Дзоньвидзалун юкӧн регионса правительстволӧн торъя дӧзьӧр улын. Ухтаса больничаӧ воис выль маммограф, 11 миллион шайта оборудованиеыс. Больничаын вӧлі асланыс туясян аппарат, а тайӧ лоас содтӧдӧн, мед унджык аньӧс видлавны да регыдъя кадӧн. Вообще маммографию рекомендуют делать после 40 лет. Маммография колӧ вӧчны кык воӧн ӧтчыд, кодлы 40 арӧсысь унджык, а кодлӧн тыдовтчӧны кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс, босьтам наблюдение улӧ. Ас кадӧ пыкӧс эрдӧдӧм сетӧ позянлун пыр жӧ индыны бурдӧдчӧм, а сідзкӧ, видзны олӧм. Так как у нас сейчас есть анкета рака молочных желез, да. Кор воӧны снимок вылӧ, ми юасям, кор бӧръяысьсӧ вӧчліс УЗИ, маммография. Мед ми водзвыв тӧдім, мыйкӧд орччӧдны снимоксӧ. И водзӧ вылӧ тайӧ отсалас нуӧдны стӧч диагностика. Таво маммография вӧчисны нин 10 сюрс ань, 30-ыслӧн сюрис пыкӧс. И пӧшти быдӧнлӧн сійӧ сӧмын пансьӧ, сідзкӧ, эм на позянлун тышкасьны висьӧмкӧд да видлыны сійӧс бырӧдны.